Abwana, mukudziwa kuti sindimafuna kalikonse pogwira ntchito imeneyi. Pa nthawi imeneyi yanga masuke kunjako, anthu akhala ali pa chiopsezo. Ndipaseni mwayi kufika nthawi yotuluka ku chipatala kuno. Sindikufunikiranso 2 days. Mungondipasa 2 hours. Pano ndi chamma 8. Ndimugwira ameneyi chamma past 10. Angakwanitse kwa 2 hours. Mwina ali ndi pulani ameneyo, tangompatsani mwayi. Chabwino, uli ndi 2 hours, ngwire. Zikomo bwana. Upange changu, utenge katundu ali mkabatiyo. Chabwino. Ku floor ya nambala 11 akukonzako, tikapangira kumeneko. Amwene, mupitise zimenezi ku floor nambala 11. Hello sir. Amene uja anagwera pa bridge ya papayi, sangathawire kwina kulikonse ayi. Gobigali, Colonel Shankananka, Dami Gordon, Metanaga. Akhoza kukhala nyumba kapena ku chipatala, malo ake amene wawa. Ndikumalandira chithandizo poopseza munthu. Ku nkhani ya chipatala, sikotetezeka kwambiri kwa iyeyo. Ndiye ali ku nyumba ya munthu wina wake. Kapena mwina akhoza kukhala kuti sanakwereko galimoto iliyonse? Ndendende. Akanapanga zimenezo anakhala kuti sanaomberedwe. Akhoza kukhala kuti analuza mphamvu posambira ndi kuomberedwa kucha. Komanso ndi kuluza kwa magazi. Chimene angafune ndi malo otetezeka kuti athandizidwepo. Zachiziwikira anapanga choncho, kunena moonenetsa. Sangafune chithandizo cha polisi olo ndi pang'ono pomwe. Ndipo munthu ameneyi sindingamufufuze ndekha. Koma ngati ku nyumba imene amathandiziridwayo kuli maneba kumeneko. Ndiye kupanga chani individual meter imeneyi. Tikhoza kuonera mapulogalamu apa TV amene akuoneredwa kwambiri pano. Eya, filimu ya Salavanamu minache ndimene ikuonetsedwa padakali pano. Pafupifupi anthu okwana 18,000 akuonera. Kupatulako malo ena, nyumba imene muli Jafasa angaonere zimenezi. Maneba oyandikira nyumbayo ndi amene athane nazo zimenezi. Olo wina aliyense kukhala dera lomwelo akuonera zimenezi. Ndi chithandizo cha azimayi amene akuonera filimuyo. Siliphwekesa ayi, timugwira. Vinei, ekhala kusogolo kwa skrini kwase. मेरी बेटी की शादी हो रही है और तुम ऊपर से तमाशा करने यहाँ पर आ गए। मैं तुमसे कह देती हूँ चले जाओ यहाँ से, समझे? जाओ यहाँ से, नहीं तो देखो ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, कह देती हूँ। Vinai, tandipasa shari yagoyo. Emenei. और आप लोग खड़े खड़े क्या तमाशा देख रहे हैं? चलिए अपना काम कीजिए। Wawa amene mukutionera. Mukuonera sewero la Savalamu Manachi. Ndeno kuchokera mu filimu imeneyi tili ndi mafunso ochepa chabe. Kwa azimayi 40 amene angayankhe molondola azalandira salu za siuki komanso 225 rupees. Ndipo mapulazima a 19 inchi azaperekedwa kwa azimayi okwana 20. Pali mphaso imodzi kwa wina mmodzi azalandira chigalimoto mbambande. Wow! Kwa onse osangalatsidwa imbani foni pa nambala imeneyi. Koma tineneko kuti mpikisanowu ndi wa azimayi okha basi. Ndeno azimayi kondanibe DVS TV cover. Lizia,
akuti TV sangadelete video yathuyi ndipo sangayilengezere kuti ndi afeki imeneyi. Ndiyeno upite ku TV ukauze nyengo mene zilili. Pita. Okay. Ata TV zosakhulupirika izi. Oyimba 4 olo 5 street ina iliyonse. Hello. ZTV. Hello. ZTV. Hello. Dikirani. Tikufuna kuti aliyense adeke. Abwana, chifukwa cha mpikisano wanu munadula filimu ija kwa 2 minutes. Ndeti mafuna kuti tidziwe kuti Salavana china nchitikira ndi chani atatuluka nyumba mucha. Ndendende, imeneyo ndi gemuyo. Tsopano Salavamu ali mudera lanu kapena mwina mu nyumba ya neba anu. Ndi gemu ndiyo mupeza iyeyo basi. Poyamba paja ndi mpikisano panomo kuti ndi gemu. Ndeti atiuzeni kuti ndi gemu kapena mpikisano. Hey, zimayi amene akuyankhula kwambiri lamudule. Ndino taona novera. Foni yanu ikaduka pamenepo, sikuti ndife amene tayidulayi, koma tikuimbiranso nthawi ina. Ndi choncho. Mpikisano kuyambika panopa. Utha 20 minutes ikubwerayi. Zomwe muchite ndi zophweka. Mupanga zinthu zomwe simmene kupanga mwakozeka. Takozeka. Pitani mozungulira nyumba yanu ndipo mukugode nyumba ya munthu. Funsani mafunso awiri. Funso loyamba, Salava wangotuluka nyumba ndi mkwiyo. Kodi kwanu kuno wafikako? Funso lachiwiri, ili mulifunse modekha. Aliyense asakuveni. Kodi zipolopolo ziwiri zachotsedwa? Iyeyo ali otetezeka? Ndeno funso loyamba ndimati, mwauze anu ake a nyumba mutulutse Salava muli ndi mkwiyo pamenepo. Ndipo funso lachiwiri, pang'ono, kodi zipolopolo ziwiri zachotsedwa? Ali otetezeka? Akapanda osayankha chilichonse, imene ndi raundi yoyamba ndi zophweka. Ndeno tanena kale nkhani yokhuza mphoto zake, mapulazima, masalu ndi galimoto. Akakuyankhani funso lomodabwitsa mutiyimbirenso. Zatira pompo. TV, ukupanga chani? Amene ndazimayi chabe osalakwa. Kodi ufuna upangiso khala kazitape? Abwana, sindimadziwa zasikana ine ayi. Ndinu kazitape kuyambira nthawi ya training. Iwo ndi akazitape kuyambira nthawi yakubadwa. Maso awo amayang'ana za mtsogolo, koma amadziwa zomwe amuna amachita opanda kuwaona ayi. Mamuna akamacheza pa foni, pongoyang'ana nkhope yokha amadziwa kuti ndi business kapena ayi. Ali ndi maeliyo, malada, masesa, m'maso mwawo. Sangakhale m'mavuto modera lawo, ndikhulupirireni sa. Kufika kwa Salavamo ngati